Masana abwino kwa inu nonse Amalawi anzanga amene muli kuno ku Malawi komanso amene muli maiko akunja. Choyambirira tilemekeza Ambuye chifukwa choti inu nonse amene mumvere uthenga umenewu muli ndi moyo, Mulungu wakukonderani. Komanso ndinene kuti uthenga umenewu kwa ena osamvesa ufika mulakwika, koma kwa ena amene ali ndi umunthu ndi mzimu wa Mulungu aumvesesa ndipo aukonda. Chinthu choyambirira ndimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti ngati dziko tikudusa munyengo zopweteka kwambiri, andi ngati ine munthu mmodzi amene ndikugwira nawo ntchito yakuombola dziko la Malawi pamoto, umene bambo Chakwera ndi timu yawo atikamo, ndimafuna ndiyankhule chonchi potengera maso anga zimene aona dziko la Malawi lili pa mavuto kwambiri. Chifukwa ndidzomvesa chisoni monga nonse Malawi mukudziwa kunena kuti ku Southern Region kapena kumwera konse kwakhudzika ndi nkhani ya Napolo komanso mphepo ya mkuntho. Ndikunena pano anthu ambiri, mioyo yambiri ili mmatope sinafukulidwe. Ndikuyankhula zona ndi maso osati zongoudzidwa ndikumabwera nkumabwebweta mma social media. Ndimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti Malawi dziwani kunena kuti tinali ndi ma demonstration amene cholinga chake ndikuchosa Chakwera pamodzi ndi timu yake adzipita kwawo. Koma chifukwa cha nyengo imene Malawi tikudusamo, taona kuti ndi chinthu chabwino kunena kuti ngati timu imene ikukusogolerani ulendo wa ma demonstration ndichokoma ndichosangalasa kunena kuti no tidzipasire tokha ulemu komanso kulira ndiwo amene akulira. Ngati Mkhristu, Baibulo likunena kuti mulire nawo iwo amene akulira ndipo musangalale nawo iwo amene akusangalala. Komanso mawu a Mulungu akunena kuti nkokoma kupita ku nyumba ya chisoni koposa kupita ku nyumba ya maphwando. Ndikunena pano tinali ku Chilobwe ku Blantyre kumene anthu oposa 200 asiya mioyo yawo, asikira kuli chete. Ndidzomvesa chisoni kunena kuti no pa mioyo yonse imene ndikuyinenayi anthu ochuluka kwambiri ali mmatope sanafukulidwemo. Komanso pa nambala imene ndatchulayi mudziwe kunena kuti akufukula anthu onse aboma la Chakwera, koma anthu ene amenenso akuthawa madzi ndi amene akufukulana mitembo ndi kumayinyamulira mmatumba kupita nayo ku chipatala. Yet boma la Chakwera lili pomwepo, andi Chakwera eni ali kuno ku Blantyre. Zomvesa chisoni kwambiri. Ndikunena pano tili pa ulendo ngati timu Aboni Kalindo, Mr. Mulo, Mr. Chiwindi, Mr. Bire Banda, Mr. Gonani ndi anthu ena Mai Lusungu kupita ku Mulanje border ku Mulodzi kumene anthu opitiriranso 200 tikunena pano amwalira. Nditumidza video yake muone zinthu mmene zikukhalira. Komanso anthu ena kulephera kuthandidzapo kuti anthu achoke m'madzi chifukwa mitembo yambiri ikuyandama mu mtsinje wa Mulodzi komanso Luwo. Ndi zinthu zomvesa chisoni kwambiri. Ndi mawu amenewa ndimafuna ndiyankhule chonchi. Si chinthu chabwino ndichosangalasa kunena kuti pamene dziko la Malawi laluza mioyo ya anthu mwina mwake kumathamangira 1000 tikaphatikizira kunena kuti ife Monday lino tinene kuti tiye tipite kunsewu. Chikhala chinthu chopusa ngakhale mizimu ya abale amene atisiya sikondwera nazo zimenezi. Koma ndimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti no kulephereka kwa ma demonstration apa 20 achakwera achilima azangazanga chikhosi kapena timu yawo yonse kandi akoli mzamba kandi athabo chakakanyirenda asasekerere, asachione ngati mchimwemwe kuti apulumuka athawa pa nsampha chifukwa mademo aliko ndipo siku lake lilengedzedwa posachedwa. Sokonzekera zonse za mademo monga mene mukudziwa tinakonzekera ndipo timayembekedzera kuna kuti pa 20 tikupita madera wonse amene tinatchula Zomba, Blantyre, Mangochi komanso Lilongwe, Nzuzu ndi malo onse amene mukuwadziwa. Koma sitingapite ku Mangochi pamene abale athu tikunena pano akulira maliro. Sitingapite ku Zomba tikunena pano anthu akulira maliro. Sitingapite ku Blantyre kumene tikunena pano anthu akulira mioyo ya anthu ambiri yamwe ayapita kuli chete. Sichikhala chinthu chomveka bwino ngakhale ku mizimu yawo. Tera ndimafuna nditumize uthenga umenewu
malo mwa ma activities onse amene mukuwadziwa atsogoleri athu ndi wina aliyense amene mukumudziwa amene amatulutsa audio kunena kuti no tayimika mademo apa 20 kuti tilire ndiwo amene akulira, komanso tiyike maliro a abale athu. Ndipo zikadutsa zimenezi kaya patenga 1 week kaya ndi 2 weeks mumva tikubwera pano kulengeza kunena kuti siku lakuti tikupita pa msewu. Ndikunena pano tikuchokera ku Chirobwe kumene tasiya ndalama zoti zithandizire abale athu. Si ndalama zochokera kwa ena amene atha kuyankhula za chipongwe, ni ndalama zochita kusonkhetsa ife pakukhudzidwa kwathu kunena kuti tiyime ndi anthu amene akuzunzika. Palibe chimene boma likupanga, anthu akhala 4 days osadya kumapezana kulira, palibe china chilichonse pamalopo, koma boma lili pomwepo anthu akumangobwera nduna za boma ndi kumangojambulisa ndi kumapita. Tikunena pano tili pa msewu tikupita kumulanje kukaperekanso thandizo kuti abale athu kumeneko akhale ndi kena kache kuti adye. Pemphero langa kwa wina aliyense ngati Malawi, tikusowa mapemphero anu, tikusowa thandizo lanu amene mungakwanise, ngakhale kugula nthochi, ngakhale kugula mbatata, ngakhale kunyamula chinangwa, ngakhale nsima imene. Ndikupempheni kunena kuti mupite ku Blantyre, mupite ku Muloza, mupite ku Chilazulo, mupite pena paliponsepo pamene mutha kukwanisa, amene muli ndi zovala, amene muli ndi mattress, amene muli ngakhale ndi mphasa, pitani mukawapasa abale athu kunena kuti no akhale ndi china chake chimene chitha kuwayika moyo wawo pena pake pongoyembekezera. Ndi mawu amenewa ndimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti ngati dziko tiyeni tipempherere Malawi, chifukwa Malawi akusogoleredwa ndi azisogoleri amene cha mulungu chinathawa. Nkutheka ambiri mumawaona chakwera ngati ndi president amene kumbuyo kwake kuli dzina la ubusa, amenenso mumaona chilima ngati munthu mmodzi amene amatchuka ndi kunena kuti amadziwa za miyambi komanso zoyankhula za m'Baibulo, koma zipatso zimene zikuoneka pa ground palibe china chilichonse chimene chikuonesa mtima wachifundo umene titha kusonya kunena kuti mwazipatso izi sikwayenereza chakwera kukhala president kapena munthu opa Yehova. Ndi mawu amenewa ndimafuna ndikuthokozeni nonse amene munakonzekera ma demonstration apa 20, ndipo kukonzekera kwanu musakusiye, musayiwale, siwani kunena kuti no china chilichonse cha ma demonstration chilipo, koma chifukwa cha imfa imene ya anthu ochuluka sitingapangire mwina koma kulira nawo abale athu. Ndi mawu amene ndikufunireni zabwino zonse nonse amene mukuthandiza, ndipo ngati gulu la ma activist, gulu la mabungwe amene tikuthandiza dziko lonse la Malawi kuyendera abale athu amene chakwera sangawayendere, ndikunena kuti nonse amene akufuna kwabwino, kaya ndi amipingo, kaya ndi amabungwe, kaya ndinu amakampani, kaya ndinu anthu amba amene muli ndi mabizinesi anu, kaya ndinu zipani zimene ena kaya muli ndi maudindo otani koma muli ndi kuthekera kothanditsa, please tiyankhuleni. Mutha kuyankhula ndi wina aliyense, kaya ndi Aboni Kalindo, kaya ndi Ritson Mulo, wina aliyense amene mukudziwa, yankhula nayeni. Maka muyankhule ndi Aboni Kalindo amene akuwuzeni kumene thandizo lanu lipita. Zovala ndizolandiridwa, mablanketi ndolandiridwa, kaya ndizokudya ndizolandiridwa. Tikamanena kuti thandizo sitikupempha ndalama yokha, koma ngakhale china chilichonse chimene inu muli nacho chithandiza koposa abale athu. Tipempherere Malawi, tipempherane ndi wina ndi nzake. Komanso ndipereka uthenga ochenjeza kwa Dr. Lazarus Makikafe Chakwera kuti sanachenjere, komanso adziweti wachenjera pogona koma podzuka aoneka odzuka. Nthawi ikubwera ndipo Chakwera kuoneka apakire azipita, sitikumusiya, sitikumusekerera, chifukwanso chakulira kumene amalowa kulira Achakwera konzekera ulendo opita kwawo ukasiya. Zikomo kwambiri, mukhale ndi tsiku labwino. Zikomo.